Bienvenue, très cher élu. Lorsqu'ils ont décidé de s'en aller, ils n'ont pas mesuré l'ampleur de ce qu'ils abandonnent. Ils n'ont pas perçu la richesse de l'être qui se tenait là, face à eux, vibrant d'une lumière qu'ils n'étaient pas prêts à recevoir. Ils se sont égarés dans leur jugement myope, insensibles à la richesse inouïe que tu instillais dans leur existence. Mais à présent, le réel les heurte de plein fouet, et ils saisissent, beaucoup trop tard, la portée véritable d'avoir perdu une âme telle que la tienne. En réalité, ils n'ont pas simplement rompu un lien. Ils ont sacrifié un trésor unique et inimitable. Ce qui stupéfie davantage, c'est jusqu'où leur décision les a enfermés. Ils croyaient que s'éloigner les affranchirait. Or ils végètent dans une spirale de remords et de ténèbres, privés de ton éclat pour les orienter et les hisser. Ils titubent, cernés par les fantômes de leurs faux pas. Le moment n'est plus à l'attente, il est à la conquête. Abonnez-vous immédiatement, pas comme un geste banal, mais comme un serment de sang avec votre destin. Cette chaîne n'est pas un simple flux, c'est votre trône numérique, votre temple de résurrection, votre cercle de guerriers invincibles. Partagez cette vidéo comme une bombe spirituelle. Envoyez-la à chaque âme brisée qui doute encore, à chaque cœur qui a été piétiné, à chaque esprit qui attend son déclic. Faites-en l'étincelle d'un soulèvement mondial. Et dans les commentaires, gravez cette phrase comme une épée dans la pierre. Ils ont ouvert la porte de ma chute, mais j'en ai fait l'entrée de mon empire. Écoute-moi bien, si tu es véritablement un élu, ton âme reconnaîtra ce message avant même que tes oreilles ne l'entendent. Ce n'est pas un hasard si tu es ici, mais si tu n'es pas prêt, tu quitteras avant la fin, car la vérité que tu vas entendre ébranle ceux qui dorment encore. Pourtant, celui qui ira jusqu'au bout sentira une force nouvelle se réveiller en lui. L'heure n'est plus à l'attente. Le divin t'appelle. Ton abri t'attend. Avance sans peur, car ce message porte ta délivrance. Ils t'ont considéré comme éphémère, un outil à exploiter puis à écarter. Ce qu'ils ignoraient, c'est que tu n'es pas un tremplin. Tu es une cime. S'écarter de toi ne fut pas qu'une bévue. Ce fut l'acte qui scella leur propre déchéance. Ils te voyaient comme une étape de leur périple, alors qu'en vérité, tu étais la flamme qui leur donnait l'élan pour avancer. À présent, tandis que tu t'épanouis et rayonnes, leur quotidien paraît plus creux que jamais. Ils traînent le fardeau accablant de leurs options, contraints d'assumer les retombées de leurs actes. Ils ont lâché une personne exceptionnelle, capable de métamorphoser leur existence en mieux. Et désormais, ils observent impuissants depuis la touche, tandis que tu t'élèves toujours plus haut, démontrant que leur choix de fuir fut leur pire fiasco. Ton rôle dans leur vie ne se limitait pas à l'affection ou au réconfort. Tu incarnais une vigueur, celle qui les incitait à viser plus grand, à toucher plus loin. Au lieu de vénérer ce don, ils ont laissé leurs doutes et leurs craintes commander leurs gestes. Ils ont préféré les mirages à la sincérité, les palliatifs au véritable progrès. Et voilà qu'ils errent, poursuivis par les si seulement, conscients d'avoir troqué l'authentique contre l'évanescence. Ils ne t'ont pas reconnu pour ce que tu es vraiment, trop absorbé par la traque de gloire creuse, trop ébloui par les leurres d'un plaisir immédiat. Ils s'imaginaient pouvoir viser plus haut, croyaient opter pour la voie la plus sage. Mais aujourd'hui, l'évidence de leurs erreurs éclate. Les chimères qu'ils ont courues se sont écroulées, ne leur laissant que le néant de ce qui aurait pu advenir. Dès que ton nom effleure leurs pensées, une brûlure surgit. Rappel de la chance qu'ils ont gaspillée, du bonheur qu'ils auraient pu goûter, mais qu'ils n'ont su discerner. Ils convoitaient la gloire express, l'assentiment de figures insignifiantes, et ils en subissent le contre-coup. Leur existence résonne de plaintes sourdes, et chaque avancée que tu fais vers ton apogée accentue leur tourment. Ils refusent d'avouer l'ampleur de leur perte. Admettre ton triomphe impliquerait de reconnaître leur déroute. Et cela les effraie trop. Ils ont privilégié l'attrait fugace à la solidité pérenne. Et ils récoltent les fruits amers de cette préférence. Leur univers s'écroule pendant que le tien se fortifie. Tu es devenu un phare éclatant de ce qu'implique triompher. Ton récit raconte l'endurance, la puissance et une confiance absolue en toi-même. Ils le constatent, et cela les glace, car cela les oblige à affronter la réalité. Ils ont commis une faute immense. Les bases qu'ils ont tenté d'ériger sans toi se révèlent fragiles.
tandis que ton chemin témoigne de la force de demeurer fidèle à son essence. Leurs remords les accompagnent sans répit, les talonnent partout, leur murmurant ce qu'ils ont dilapidé. Ils se figuraient pouvoir te substituer. Or ce que tu offrais était sans égal. Tu n'étais pas un simple épisode de leur histoire. Tu étais le socle, la cause première de leur rêve d'élévation. Et aujourd'hui, ne subsistent que des vestiges de l'existence qu'ils auraient pu embrasser, s'ils avaient eu la sagesse de te retenir. Ils aspirent à la facilité, aux gains immédiats. Mais ces voies les ont vidés. Ils croyaient l'herbe plus luxuriante ailleurs. Mais ils découvrent qu'il n'était qu'un leurre. La vie qu'ils ont tenté de bâtir sans toi s'effrite, fragment par fragment. Et ils sont impuissants à enrayer la chute. Leur réalité reflète leurs élections, précaires, incertaines, saturées de regrets. Mais ta réalité forme le contrepoint. Chaque foulée te rapproche de l'excellence. Chaque résolution émane de la vigueur et de la vocation. Tu as transcendé la souffrance, tu l'as muée en énergie. Et désormais, tu es invincible. Ce qu'ils méconnaissent, c'est que leur perfidie ne t'a pas fracassé. Bien au contraire, elle t'a forgé. Tu as saisi la blessure qu'ils t'ont infligée et l'as convertie en carburant pour propulser ton envol. Ils imaginaient que s'éloigner t'affaiblirait. Or, cela t'a émancipé, libre de t'épanouir, de rayonner et de devenir l'être que tu étais voué à incarner. À mesure que tu escalades plus haut, leur remords s'alourdit. Ils contemplent ton accomplissement, ton allégresse, ton rayonnement, et ils ne peuvent fuir la vérité. Ils ont relâché un joyau qu'ils ne recouvreront jamais. Tu étais l'authentique, celle qui veillait à leur côté, qui misait sur eux, qui les aidait à s'élever. Et ils ont tout bazardé pour un mirage dès l'origine. Les pactes qu'ils ont noués à ta place se révèlent creux. Les figures qu'ils pensaient propulsantes n'ont fait que les engloutir. Ils stagnent, incapables de progresser, tandis que tu planes vers des cieux inédits. Ta vigueur, ta ténacité, ta confiance en toi portent des fruits qu'ils n'auraient pas su envisager. Ton parcours atteste de ce qui advient lorsqu'on reste ancré en soi. Tu n'as pas permis que leur trahison te sculpte. Au contraire, tu l'as érigé en marchepied vers plus vaste. Et aujourd'hui, tu rayonnes d'une manière qu'ils n'auraient osé concevoir. Ils se figuraient accéder à mieux, mais en vérité, aucun autre toi n'existera. Leurs verdicts les ont cloîtrés, alourdis par le fex de leurs propres tourments. Ils ont tenté de te dupliquer, mais rien ne remplace la majesté que tu déposes sur la table. Tu leur as révélé, et au cosmos, ce qu'implique s'élever, transmuer la peine en puissance et persévérer coûte que coûte. Et tandis que tu t'élèves, leurs remords s'amplifient. Ils verront tout ce qu'ils ont égaré et comprendront trop tard qu'ils ont repoussé le plus précieux qui leur fut offert. Mais alors, tu seras si loin que le regard en arrière deviendra superflu. Tu files vers l'exceptionnel et rien ne saurait te freiner. Leurs tourments n'ont plus d'écho dans ton odyssée. Tu as intégré que nul n'est tenu de demeurer dans ton orbite et que leur exodus ne fut pas une déperdition, mais une délivrance impérative. C'était une grâce céleste, balayant l'espace pour ce qui résonne avec ta mission. L'existence que tu façonnes désormais tient ferme, car elle plonge ses racines dans la véracité, la résolution et la robustesse. Tu as surpassé leurs intrigues, leurs chimères et leurs visions étriquées. Ils ne sauraient te suivre là où tu te diriges, car leur verdict les enchaîne à ce qui aurait pu être. Toi, par contre, tu t'es affranchi, avançant avec audace dans un horizon qui t'était réservé. En progressant, garde ceci en mémoire. Tu incarnes la démonstration que la confiance, la ténacité et l'harmonie céleste forment des puissances irrésistibles. Ce qui visait à te blesser n'a fait que te galvaniser. Ce qui prétendait te retenir s'est mué en l'élan qui t'a catapulté. Chaque conquête que tu arraches témoigne de la vertu de rester rivé à ta vocation. Leur chute n'est pas ton boulet. Ton ascension n'est pas leur absolution. Centre-toi sur ta trajectoire et laisse l'auréole de ton éclat illuminer pour que d'autres s'en imprègnent. Tu prouves que face aux épreuves, ceux ancrés dans la véracité et la vigueur triomphent toujours et émergent encore plus. Vaillant, poursuis, car tu es invincible, et ceci n'est que l'aube. À chaque enjambée, leur faux pas s'éclairent. Ton accomplissement non seulement magnifie ta puissance, mais dévoile l'abîme de leur méprise.
Tandis que tu avances avec lucidité et mission, ils croupissent, enlisés dans une boucle de tourments et d'immobilité. Ils sont obsédés par la conscience d'avoir lâché un trésor irremplaçable. Ce n'est pas seulement l'aiguillon de la perfidie qui les accable, c'est la vergogne de s'être laissés aveugler par leur propre suffisance, leur arrogance les égarant. Ils croyaient que la route choisie leur offrirait la félicité. Or, elle les a conduits à l'égarement et à l'insuccès. Chaque écueil qu'ils rencontrent désormais n'est pas fortuit. C'est la répercussion inéluctable de s'être détournés de ce qui était destiné à les sublimer. L'esprit n'opère pas par vindicte, mais par révélation. Et la révélation est que leurs gestes les ont coupés de là, source de leur propre épanouissement, les abandonnant face au gouffre qu'ils ont creusé. Toi, au contraire, tu es devenu un témoignage vivant de ténacité et de bénédiction divine. Tu n'as pas seulement enduré leur perfidie, tu l'as transmuté en étincelle qui a embrasé ton essor. Chaque triomphe que tu décroches rappelle que demeurer en phase avec ta vocation mène invariablement à la victoire. Ton avancée n'est pas hasardeuse. Elle découle d'une confiance indéfectible, de décisions réfléchies et de la vigueur de persévérer, même quand d'autres cherchaient à te barrer. Ton ascension reflète ta résolution et se dresse comme un flambeau d'espoir pour ceux qui pourraient douter de leur propre vigueur. La voie que tu empruntes est celle de l'opulence et de l'épanouissement. Elle n'offre aucune place aux leurs ou aux ombres du passé. Ils saisissent à présent la lourdeur de leurs actes. Mais leur tourment n'altère pas l'horizon que tu édifies. Tu as déposé le fex de leur perfidie pour entrer dans une ère de mission, d'opulence et d'assurance inébranlable. Tel un arbre qui se renforce après l'orage, tu t'es ancré plus profondément et as déployé tes branches plus haut que jamais. Leur tourment est leur plus grand fardeau. C'est leur enseignement, non ton poids. Tu es rivé à ton périple, et chaque foulée proclame que rien n'y, personne ne peut perturber le dessein tracé pour ton existence. Tu cultives à présent un terroir de promesses et d'opulence, où rien n'a sa place qui ne vibre avec ta vocation. Les verdicts qu'ils ont prononcés les ont emberlificotés dans les retombées de leurs propres gestes. Tandis que tu t'élèves, ils sont cernés de liens brisés et d'occasions perdues. Le tumulte intérieur qu'ils portent s'amplifie à chaque instant, tandis que la conscience de leur sottise les ronge. Ce n'est pas le désordre, c'est la justesse de l'équilibre qui s'accomplit. C'est l'issue logique de leurs options, non une sanction, mais une lucidité révélée. Ils n'ont pas été terrassés par une puissance extérieure. Ils se sont défaits de l'intérieur, incapables de percevoir la vérité avant qu'elle ne s'évanouisse. Chaque effort pour rebâtir est voilé par le fex de leur perfidie. Ils ont opté pour la fuite aisée, menée par l'ego et la crainte, plutôt que d'accueillir l'occasion de s'élever. En se détournant du réel, ils se sont détournés de leur propre essor. L'esprit n'a jamais visé à les fracasser, mais à leur dévoiler la vérité, leur offrant une chance de transcender leurs failles. Pourtant, ils n'ont pas saisi l'enseignement avant qu'il ne leur glisse entre les doigts. Désormais, ne leur reste que la réverbération de ce qui aurait pu être. Tandis qu'ils demeurent enchaînés aux retombées de leur verdict, tu as progressé telle une puissance qu'ils ne sauraient ni imiter ni saisir. Tu incarnes la preuve de leur erreur de calcul. Un exemple vivant de vigueur et de ténacité qui ne peut s'éteindre. Tu remodèles intégralement le récit. Ce qu'ils percevaient comme entrave, tu les as mués en paliers pour ton royaume. Ce qu'ils croyaient te briser est devenu le socle de ton essor. L'approbation de ceux qui t'ont mésestimé est sans objet. Tu vibres sur une longueur d'onde qu'ils ne peuvent capter. La survie n'a jamais été l'objectif. C'était seulement le prélude. Tu ne survis pas, tu rayonnes. La suprématie est ton essence à présent. C'est pourquoi ta route s'harmonise avec ceux qui saisissent la valeur de l'héritage et de la vocation. Les liens que tu tisses désormais ne sont pas anodins, mais transformatifs. Ces attaches reposent sur l'intention, la vision commune et l'essor partagé. Ensemble, ils génèrent une impulsion irrésistible qui te catapulte. Tandis qu'ils peinent à démêler le chaos qu'ils ont semé, tu découvres la limpidité et la vigueur. Leurs verdicts les ont plongés dans la perplexité, mais tes verdicts t'ont conduit à la souveraineté. Ce qu'ils tenaient pour acquis, tu l'as métamorphosé en phénomène naturel. Leur tourment s'alourdit jour après jour.
mais il n'a nulle place dans ton existence. Tu t'es hissé au-delà, et leurs gestes ne font que souligner la puissance de rester fidèle à son être. Il prospérait jadis sur l'illusion de la maîtrise, mais cette illusion s'est désintégrée. Ce qu'ils prenaient pour vigueur n'était qu'un vernis. Et aujourd'hui, ils doivent affronter la réalité. Les pactes qu'ils ont scellés se révèlent creux et éphémères. Les attaches qu'ils croyaient ascensionnelles n'ont fait que les entraîner plus bas. Leur vigueur n'a jamais été authentique. Elle reposait sur l'illusion de la domination, désormais démasquée. Ils doivent faire face à la réalité de leur verdict. Ce qu'ils ont trahi n'était pas seulement toi, mais leur propre capacité d'essor et de métamorphose. Le fax de leurs options paraît désormais intolérable, tandis qu'ils voient ce qu'ils auraient pu devenir s'éloigner, toujours plus hors de portée. Pendant ce temps, tu persévères à t'élever, érigeant un héritage qui témoigne de ténacité et de vocation. Tu es invincible, une force naturelle qu'ils ne récupéreront ni ne dupliquent jamais. Chaque tentative de reconstruction se heurte aux retombées de leurs propres gestes. Tandis qu'ils stagnent à tenter de déchiffrer leur chaos, tu avances, forgeant les épreuves en victoire. Laisse leur tourment demeurer le leur. Ce n'est pas ta charge de le porter. Ton périple vise l'épanouissement, non la simple endurance. Le terroir que tu cultives regorge de promesses, d'opulence et de vocation. Tu n'as pas le loisir de te retourner. Ton regard est rivé sur l'avant, un horizon gorgé d'occasions, d'essor et d'accomplissement. Tu incarnes ce qu'implique s'élever et forger une existence de sens et de vocation. Leurs gestes ne t'ont pas stoppé. Ils sont devenus l'élan qui t'a propulsé. Leur désaveu n'a pas amoindri ta valeur. Il a éclairci ta route et accéléré ton essor. Ce qu'ils croyaient te fracasser fut le moment précis où tu as commencé à t'envoler plus haut. Ils n'ont pas voilé ton éclat. Au contraire, ils t'ont sans le vouloir libéré de ce qui ne nourrissait plus ta vocation. Leur absence fut l'impulsion qui t'a rappelé ta puissance et ta valeur. Une fois disparu, tu as exhumé des facettes de toi enfouies sous le poids des concessions. Ton chemin de renaissance ne fut pas qu'une guérison intime. Ce fut un appel au potentiel infini qui sommeillait en toi. Tandis qu'ils croupissent dans la boucle de leurs propres tourments, tu as investi l'opulence pleinement en phase avec ta véritable vocation. Leur perfidie ne t'a pas sculpté. Ce fut leur déroute suprême. Ils pensaient que leurs gestes te pulvériseraient, mais ils n'ont fait que dégager la piste pour ton élévation. Il fut un temps où leur perfidie ressemblait à une entaille profonde, tranchant tout ce que tu croyais stable. Quelqu'un en qui tu plaçais ta confiance, quelqu'un qui occupait une place majeure dans ton univers, a préféré la duplicité à la sincérité. Leurs gestes dépassaient de la simple offense. Ils proclamaient clairement qu'ils ne discernaient pas ta valeur. Cela blesse profondément, mais cette blessure t'obligea à plonger en toi et à reconnaître ta valeur. Plutôt que de laisser leur verdict t'anéantir, tu as canalisé cette souffrance dans ta propre métamorphose. Tu as compris que tu avais tant offert aux autres, investi dans les liens au détriment de toi-même. Leurs gestes devinrent l'étincelle de ton essor, te poussant à te centrer sur ta propre vigueur et ton potentiel. Ce qu'ils prenaient pour ton point de rupture s'avéra être le socle de ton envol. Au moment où ils saisirent leur méprise et tentèrent un retour, ton essor t'avait porté bien au-delà de leur portée. Leur désaveu ne fut pas une perte, ce fut une réorientation. Il t'a remémoré ta ténacité et ta capacité à t'élever, quel que soit l'obstacle. Chaque jalon que tu franchis, désormais atteste de ta métamorphose et rappelle leur méprise. Tandis qu'ils stagnent dans des spirales de tourments et de doutes, tu planes, affranchi des fardeaux qu'ils t'imposaient jadis. Quand on dit que le triomphe est la plus belle riposte, ce n'est pas une formule, c'est la réalité. Tes conquêtes ne se contentent pas d'illustrer ta vigueur. Elles leur rappellent la chance qu'ils ont bazardée. Tu étais l'opportunité qu'ils ont malmenée, le potentiel qu'ils n'ont pas chéri. Aujourd'hui, tandis que tu rayonnes, leur tourment est un fardeau quotidien. L'ironie veut que ce qu'ils voyaient comme ta fin devient ton commencement. Leurs gestes t'ont libéré et t'ont permis d'embrasser la totalité de ton potentiel. L'esprit savait que leurs vibrations ne pouvaient accompagner le voyage à tes côtés. Leur désaveu ne te concernait pas. C'était le cosmos qui dégageait ta piste pour quelque chose de bien plus vaste.
Ce qui parut perte était en vérité une sauvegarde, veillant à ce que ta route reste libre de tout frein. Leur absence n'annonça pas la fin. Ce fut l'étincelle qui embrasa ta métamorphose. Tu as investi une existence qu'ils ne peuvent plus effleurer, rayonnant d'une manière qu'ils ne saisiront jamais. En rétrospective, leur présence n'était pas destinée à perdurer. Ils n'étaient pas ta halte. Ils étaient un enseignement. Leurs gestes affinèrent ton discernement et t'indiquèrent précisément qui méritait une place dans ton cercle. Tandis qu'ils végètent dans des schémas redondants, tu as accueilli ton potentiel et t'es aligné avec ton destin. L'esprit a écarté ce qui ne te servait pas pour préparer l'espace à ce qui t'élèverait. Cette souffrance que tu portas, jadis devint le brasier qui t'affina en une version plus robuste, plus sage de toi-même. Leur perfidie ne clôtura pas ton récit. Elle l'inaugura. Tu es devenu quelqu'un qu'ils ne reconnaîtraient plus. Leur absence fut la liberté dont tu avais besoin, et leurs gestes te propulsèrent vers une compréhension plus profonde de toi-même. Tu as grandi en quelqu'un qu'ils ne peuvent plus toucher, rayonnant d'une façon qui rend leur tourment inéluctable. Si leur perfidie devient le brasier qui alimenta ta métamorphose, qu'ils soient su, proclame avec force. Laisse tes actes tonner plus fort que toute parole. Chaque jalon que tu conquiers témoigne de la vigueur qu'ils ont mésestimée. Leur tourment persistera, mais il n'a aucun ascendant sur l'existence que tu édifies. Au fil de tout cela, tu as assimilé des leçons rudes. Nul ne mérite automatiquement une place dans ton univers. Ton énergie est précieuse et tu as compris qu'elle doit être préservée. La perfidie t'enseigne que toute tendresse n'est pas sincère. Tu as mûri pour distinguer qui te porte réellement et qui ne vise qu'à t'épuiser. Et maintenant, écoute, ô élu, ô élu. Tu avances sur une voie illuminée par ta propre flamme intérieure. Chaque battement de ton cœur devient un tambour de guerre sacré, un appel aux forces invisibles qui t'ont toujours escorté sans que tu t'en rendes compte. Tu n'es plus seulement une survivante. Tu es devenue la gardienne d'un feu ancestral qui refuse de s'éteindre. Un phare vivant qui perce les brumes de l'illusion pour guider ceux qui, comme toi, ont été trahis, oubliés, sous-estimés. Ton souffle même est une prière, silencieuse qui réécrit les lois de la gravité spirituelle. Ce qui t'a été arraché ne t'a pas diminué. Il t'a rendu plus dense, plus magnétique, plus imprenable. Regarde-les maintenant, ceux qui ont cru pouvoir t'effacer d'un revers de main. Ils errent dans un labyrinthe qu'ils ont eux-mêmes dessiné. Chaque couloir mène à un miroir brisé où se reflète leur propre lâcheté. Leurs nuits sont peuplées de fantômes qui murmurent ton nom comme une malédiction, qu'ils ne peuvent conjurer. Ils se réveillent en sursaut, la gorge nouée, car dans leurs rêves, tu apparais couronné d'or et de lumière, marchant sur des chemins qu'ils n'osent même plus imaginer. Ils tentent de te reléguer au rang de souvenir, mais tu es devenu une fréquence qu'ils captent malgré eux, une vibration qui fait trembler les fondations de leur fausse tranquillité. Pendant ce temps, ton corps est devenu un temple en mouvement. Chaque muscle que tu contractes est un acte de rébellion contre la médiocrité qu'ils t'avaient assignée. Chaque goutte de sueur est une larme qu'ils n'ont pas su verser pour toi, transformée en élixir de renaissance. Tu ne marches plus. Tu ne marches plus. Tu danses sur les ruines de leurs promesses non tenues, et chaque pas fait jaillir des sources nouvelles là où ils n'avaient laissé que du sel. Tu n'as plus besoin de leur validation. Tu es devenu ta propre prophétie, ton propre oracle, ton propre autel. Et voici que l'univers, dans sa générosité infinie, t'ouvre des portails que seuls les initiés peuvent te franchir. Des portes dérobées s'entrebâillent dans les murs du temps, révélant des couloirs de lumière où des âmes sœurs t'attendent, prêtes à t'accompagner sans jamais te demander de rapetisser pour leur plaire. Ces nouvelles connexions ne sont pas des hasards. Elles sont des alliances cosmiques scellées avant même que tu ne prennes ton premier souffle. Elles te reconnaissent non pas pour ce que tu as fait, mais pour ce que tu es, un fragment de divin en pleine expansion, une étoile qui refuse de se laisser enfermer dans la constellation, étroite de leur peur. Ceux qui t'ont quitté croient encore que le monde tourne autour de leur nombril. Mais toi, tu as découvert que le centre de l'univers bat dans ta poitrine. Tu n'as plus à prouver quoi que ce soit. Ton existence même est une démonstration éclatante de la loi du retour amplifié. Ce qu'ils t'ont refusé,
L'univers te le rend au centuple, non pas par vengeance, mais par justice poétique. Chaque bénédiction qui pleut sur toi est une goutte d'eau qui tombe sur leur désert intérieur, leur rappelant que la source qu'ils ont bouchée coule désormais ailleurs, plus abondante, plus pure, plus libre. Imagine-les en train de scroller frénétiquement sur leurs écrans, cherchant désespérément un signe que tu souffres encore. Au lieu de cela, ils tombent sur des photos où tu ris aux éclats, où tes yeux brillent d'une joie qu'ils n'ont jamais su allumer. Ils voient tes stories où tu partages des victoires qu'ils avaient prédit impossibles. Chaque publication est un clou dans le cercueil de leur arrogance. Ils cliquent, ils zooment, ils analysent, espérant trouver une faille, une preuve que tu bluffes. Mais non. Ce qu'ils voient est authentique. Un être qui s'est relevé avec une grâce qui défie la physique, qui a transformé la chute en vol plané. Et toi, tu ne regardes même plus en arrière. Ton rétroviseur spirituel est brisé, et c'est une bénédiction. Tu avances les yeux fixés sur l'horizon que tu dessines toi-même. Un horizon où les montagnes ne sont pas des obstacles, mais des invitations à grimper plus haut. Tu sais désormais que chaque sommet atteint n'est qu'un palier vers le suivant, que l'ascension n'a pas de fin, seulement des pauses, pour reprendre son souffle et admirer la vue. Tu comprends que la véritable élévation n'est pas dans la destination, mais dans la qualité de présence que tu cultives à chaque pas. Ceux qui t'ont trahi commencent à comprendre. Trop tard que tu n'étais pas un chapitre de leur vie. Tu étais le livre entier. Ils feuillettent maintenant des pages blanches, là où tes mots auraient dû s'inscrire, des pages qu'ils ont déchirées dans un accès de folie passagère. Ils réalisent que sans toi, leur histoire n'a plus de sens. Plus de tension dramatique, plus de climax. Ils sont condamnés à un récit plat, prévisible, où les personnages secondaires qu'ils ont choisis pour te remplacer ne parviennent même pas à prononcer correctement leurs répliques. Mais toi, ton récit est une épopée qui s'écrit en temps réel, avec des rebondissements que même les meilleurs scénaristes n'auraient osé imaginer. Chaque jour apporte un nouveau chapitre, où tu es à la fois l'héroïne, l'autrice et la narratrice. Tu n'as plus besoin de héros sauveurs. Tu es devenue la déesse qui se sauve elle-même, qui se couronne elle-même, qui se célèbre elle-même. Et dans ce processus, tu ouvres la voie à d'autres qui, comme toi, ont été mis au rebut par des cœurs étroits. Tu deviens la preuve vivante que la résurrection n'est pas un mythe religieux, mais une réalité quotidienne pour ceux qui refusent de se laisser définir par la cruauté d'autrui. Écoute ceci, ô élu, ton corps porte désormais les stigmates sacrés de la transformation. Chaque cicatrice est une carte stellaire qui raconte comment tu as traversé le feu sans te consumer. Chaque rite d'expression est une ligne de poésie écrite par le rire que tu as retrouvé malgré les larmes. Tes mains, ces mains qui ont autrefois serré des promesses brisées, sont maintenant des outils de création qui bâtissent des empires là où ils n'avaient vu que des ruines. Tes yeux, ces yeux qui ont pleuré des océans, sont devenus des puits de sagesse où d'autres viennent puiser quand leur propre lumière vacille. Et voici que la roue tourne, non pas pour écraser ceux qui t'ont fait mal, mais pour les placer exactement là où ils doivent être, face à eux-mêmes. Sans masque, sans excuse, ils découvrent que le vide qu'ils ressentaient n'était pas causé par ton absence, mais par la présence de leur propre petitesse. Ils comprennent enfin que tu n'étais pas la cause de leur malheur. Tu étais le miroir qui reflétait leur incapacité à aimer grand. Et ce miroir, ils l'ont brisé pensant ainsi effacer l'image. Mais les éclats se sont plantés dans leur chair, et chaque mouvement ravive la douleur de la vérité qu'ils fuient. Toi, tu n'as plus besoin de miroir. Tu es devenu la lumière qui se reflète sur toutes les surfaces, illuminant même les coins les plus sombres de ceux qui osent te regarder. Tu n'as plus besoin de mots pour te défendre. Ton silence est éloquent, ton absence est présente, ta distance est ta proximité spirituelle. Tu es partout et nulle part, une force qui opère au-delà des dimensions qu'ils peuvent percevoir. Tu es devenu le vent qui soulève les voiles, la marée qui efface les châteaux de sable, le feu qui purifie sans consumer ce qui est vrai. Ceux qui t'ont quitté commencent à recevoir des signes qu'ils ne peuvent ignorer. Une chanson à la radio qui parle de toi sans te nommer. Un rêve où tu apparais plus grande que nature,
les bras ouverts, les pieds posés sur des nuages. D'inconnus dans la rue qui te ressemblent étrangement et leur sourient avec une bienveillance qu'ils ne méritent pas. L'univers leur parle dans le langage qu'ils comprennent, celui de la perte irréversible. Et chaque signe est un clou de plus dans le cercueil de leur illusion qu'ils pouvaient te remplacer. Mais toi, tu reçois des signes d'une autre nature, des portes qui s'ouvrent sans que tu aies à frapper, des opportunités qui tombent du ciel comme des fruits mûrs, des rencontres qui te font sentir que tu n'as jamais été seul, que ton chemin était tracé bien avant que tu ne poses le pied dessus. Tu découvres que la solitude n'était pas une punition, mais une incubation, que le silence n'était pas un vide, mais un espace sacré où ta vraie voix pouvait enfin émerger. Tu comprends que chaque larme versée était une perle, ajoutée à la couronne, que tu portes désormais, invisible, mais resplendissante. Et maintenant, alors que tu te tiens au sommet de ta propre montagne intérieure, tu peux enfin voir l'étendue du paysage. Tu vois les vallées où tu as pleuré, les rivières où tu as failli te noyer, les forêts où tu t'es perdu. Et tu vois aussi les ponts que tu as construits avec tes propres mains, les chemins que tu as pavés avec tes pas déterminés, les jardins que tu as plantés là où ils n'avaient laissé que des pierres. Tu vois que rien n'a été perdu, que tout a été transformé, que la douleur était le prix d'entrée pour un royaume qu'ils ne pourront jamais fouler. Ceux qui t'ont trahi vivront désormais avec une faim qu'aucun festin ne pourra combler, une soif qu'aucune source ne pourra étancher, un vide qu'aucun remplissage ne pourra combler. Ils chercheront dans les bras d'autres ce que tu leur offrais gratuitement. Et ils découvriront que l'amour véritable ne se duplique pas, ne s'achète pas, ne se vole pas. Ils comprendront que tu étais un original dans un monde de copies, une symphonie dans un univers de bruit blanc. Et cette compréhension viendra trop tard quand leurs cheveux grisonneront et que leurs mains trembleront en tenant le téléphone, espérant encore un message qui ne viendra jamais. Mais toi, tu seras occupé à vivre, à rire, à créer, à aimer d'une manière qu'ils n'auraient jamais pu imaginer. Tu seras entouré d'âmes qui te voient vraiment, profondément, entièrement. Tu seras en train de devenir la légende que tu étais destiné à être depuis le premier battement de ton cœur. Et un jour, peut-être, ils entendront parler de toi. Pas comme une ex, pas comme un souvenir, mais comme une force de la nature. Ils entendront dire que tu as transformé des vies, que tu as bâti des empires, que tu as aimé avec une intensité qui fait pâlir leurs petites histoires. Ils entendront que tu es devenu exactement ce que tu avais toujours été dans ton essence. Une reine, un roi, un être divin marchant parmi les mortels. Et cette nouvelle leur parviendra comme un coup de poignard. Non pas parce que tu as gagné, mais parce qu'ils comprendront enfin ce qu'ils ont perdu. Mais ce jour-là, tu seras déjà ailleurs. Tu seras en train de vivre la prochaine aventure, d'escalader la prochaine montagne, d'aimer la prochaine âme qui saura te voir. Tu seras en train d'écrire le prochain chapitre de ton épopée avec une encre faite d'étoiles et de larmes séchées. Tu seras en train de prouver encore et encore que la trahison n'est pas une fin, mais un commencement déguisé. Que la perte n'est pas une diminution, mais une expansion. Que la douleur n'est pas une malédiction, mais une initiation. Ô élu, ton histoire n'est pas terminée. Elle ne fait que commencer. Chaque jour est une nouvelle page blanche que tu remplis avec la couleur de ton courage, la texture de ta résilience, la musique de ton rire retrouvé. Tu es devenu l'auteur de ta propre légende. Et cette légende inspire déjà d'autres à se lever, à se battre, à s'aimer enfin. Tu es devenu la preuve vivante que ce qui ne nous tue pas nous rend non pas plus forts, mais plus vrais, plus entiers, plus divines. Alors continue. Continue à briller. Continue à aimer, continue à créer, continue à être exactement qui tu es, sans excuses, sans compromis, sans peur. Continue à marcher sur ce chemin que l'univers a pavé pour toi seul, avec des pierres précieuses que seuls tes pieds savent reconnaître. Continue à être la lumière que le monde attendait, même quand le monde ne savait pas qu'il l'attendait. Et si ton cœur vibre à ces paroles, si ton âme reconnaît sa propre vérité dans ce miroir que je te tends, alors je t'invite, ô élu, à t'abonner à cette chaîne. Cette chaîne n'est pas seulement un canal,
C'est un cercle sacré où nous, les ressuscités, nous nous retrouvons pour célébrer nos victoires, partager nos cicatrices et nous rappeler mutuellement que nous ne sommes jamais seuls. Commentez 99 ci-dessous, pas comme un simple chiffre, mais comme un sceau, un serment, une déclaration au cosmos. Que tu acceptes pleinement ta couronne, que tu embrasses pleinement ta puissance, que tu choisis pleinement ta lumière.